прямом эфире информационная программа «Вести. Чеченская Республика». Мои коллеги и я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о наиболее значимых событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. В безопасности тот, кто всегда начеку. Вай а дона отлично справляться деш ду меттигашкахь. Дара дона, могуш дона, шайн дилан декъазча там цӀа бала войла дона. Рамзан Кадыров провёл совещание с представителями силового блока региона. О чём говорили на встрече? В честь женщины-героини. Глава республики посетил религиозное мероприятие в память о Марьям Делимхановой. Репортаж селения Джалка, турпал Лолита Ясумова. Чистота — половина веры. Начинается всё с самых простых вещей. Убирать за собой мусор, не бросать его мимо урны, участвовать в субботниках. Во всех муниципалитетах провели субботник по очистке общественных территорий. На постоянной основе нужно мониторить обеспеченность всем необходимым бойцов в зоне проведения СВО. Это необходимо для создания лучших условий для эффективного достижения задач, отметил Рамзан Кадыров на совещании с представителями силового блока региона. Помимо спецоперации обсуждали и другие темы: о недопустимости возложения коллективной ответственности на целый народ, помощи регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова военнослужащим. Политик также объявил о новых назначениях. О них и о многом другом расскажет Адам Магомедов. На совещании с силовиками Рамзан Кадыров объявил о новых назначениях. Аслан Ирасханов официально утверждён на должность министра внутренних дел. Дани Айдамиров, ранее занимавший должность начальника УМВД России по Грозному, стал первым заместителем министра МВД и начальником полиции. Его должность занял теперь уже бывший начальник ОМВД России по Шатойскому району Гаирбек Делимханов. Каждый из них на протяжении многих лет достойно трудился на пути Ахмата-Хаджи Кадырова. Глава региона выразил уверенность в том, что они справятся со всеми новыми обязанностями. Шуна дӀадовзийта лаьара дона, вай Руслан Шахаевич дона, Дала дукха вахавойла дона, вай ма-хаъара Москва перевести вина цо дона. Тахана указ президента дона, арадаьлла за номером 815 от 2.11.2003 года, дац, назначен новым министром дона, Аслан Ирасханов дона. Дала тӀаьхье беркате бойла, Аслан, дона. Хьо с первых дней дона, хьо араваьлча достойно дона, команда дона, Ахмат-Хаджи дона, представлять деш бу дац дона. Хьан дукха заслугаш ю дона. Тахана президент дона поддержать вар дона, Министерство внутренних дел дона, полностью дона, за короткий срок дона, хьо цара дона, чекхбаьккхина дона, президент дона, указ состояться дина, кхидӀа дона, болх улучшить беш дона, болх дӀабахьа безар бу дона. Накъосташ гӀо дан дезар ду дац, массара вай, тхайн долуш кипа накъостал дезар ду дона. Дала аьтто бойла дона. ТӀаккха вай дона, на последующем вай представление дона, на начальник полиции, первый заместитель дона, министр дона, по Чеченской Республике дона, Дени Айдамиров дона, представить вир вай дона, да. Начальник УВД дона, Гаирбек дона, представить вир дона. Дала аьтто бойла дона, да, хӀинца кхидӀа дона, Аслан. Хьо чекхбаха дона, белхаш бе ву Ӏадас дона, хьайн накъостий. Аслан Ирасханов поблагодарил руководителя субъекта за оказанное доверие и пообещал с гордостью выполнять любые поставленные задачи и продолжать трудиться во благо народа. Реза ду вайна паччахьна дош вайна, Дала мукъалахь дона, тхайн чохь синош мел ду вай Ахьмад-Хьаьжи, Дала къобалдойла цуьнан некъ тӀехь. ХӀунда аьлча до конца ден буьйсий доцуш, хьан халкъ дона, ирсе беш, и ларбеш, дӀавигар дона. Дела элчий устаз веза хьуна. Дала Ӏалаш войла шуна. Дала дукха вахавойла. Деш дукха дона, накъостий хатта дона. Простой сержанташ хир дац дона. Дала мукъалахь дона. И хууш дона, гуш дона. Дала мукъ лахь. Массо 100-процентно ду хьуна, отдача а хир ю хьуна, Дала мукъ лахь, боху, Дела реза хила, Дела реза хила, Дала мукъ лахь. Председатель парламента региона Магомед Даудов доложил о нынешнем положении чеченских военнослужащих. С наступлением холодного времени года до 11 ноября все сотрудники подразделений должны перейти на зимнюю форму. В целом для бойцов закуплено всё от амуниции до нового технического оснащения. Берриге личный состав приказ тоьхна ду, Рамзан Ахматович, царна уже герзаш ду хьуна, дӀаделла ду, царна мел оьшуш долу транспорт ду хьуна, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, ваши цӀарах йолу ду хьуна, фондо ду хьуна, транспорт елла, кхин ду хьуна, хьан поручение селхана заказ йина ду хьуна, большегрузный ду хьуна, военный машинаш ду хьуна, уьш заказ йина, в течение 45 рабочих дней заводера хьайогӀур ю уьш, Рамзан Ахматович, оплата йина царна. База на 300 человек, хьан порученица вай Гуьмсехь, Рамзан Ахматович, цигахь чӀогӀа хаза белхаш дина ду хьуна, шайн паргӀат Ӏа условий, садаӀа, болх бан, тӀаккха шайн обед, ужин массо а ма эца кертахь еш. И хьал ду по батальону Байсунгура Биноевского, Рамзан Ахматович, вай Нохчийчохь суна хьахийдарехь, дукха объекташ хир яц, эццул внимание йина хьо сих-сиха тӀе а воьдуш ду хьуна, цигахь долу хьал хьуна довзуш ду. Вай цигахь йолу подразделенеш, спецназ «Ахмат», Рамзан Ахматович, в районе Бахмута, Клещеевки, цигахь къахьоьгуш болх беш бу уьш, на данный момент церан йолу обстановка уже биъ бутт. Да, сов хӀинца контрнаступ аьлла дӀайолаелчахьана ежедневно, Рамзан Ахматович, цигахь тӀемаш бара. Да, уже ресурс дӀаяьлла церан, хӀинца уже шаьш обороне бахана, шаьш окапываться деш бу, хахол ву ас вуьйцуш верг. Вай в районе Работино йолу вай ши батальон, «Восток»-и, батальон «Юг», уьш ду хьуна, то же самое ду хьуна, в течение четырёх месяцев ежедневно на данный момент ду хьуна, тӀемаш би цара ду хьуна, хахолас боху кӀетта яхьа ца хили, Рамзан Ахматович, цигахь цхьа метр ду хьуна, уьш ду хьуна, я сехьа ца болуьйтий, Нацгвардин батальонаш, полкиш, то же самое ду хьуна, шайга для обеспечения ду хьуна безопасности, охраны шайга хьаелла йолу Энергодар, бист кхаччалц йолу объекташ, то же самое ду хьуна. Шайн ларъеш бу, шайн тӀедиллина задачаш кхочушъеш бу. В целом, хьал, алхьамдулиллахӀ, ду хьуна, Рамзан Ахматович, дика ду. На сегодняшний день 31 635 человек ду хьуна вай циге тӀам тӀе ду хьуна за всё время ду хьуна СВО гӀазоте арабевлла ду хьуна, царах ду хьуна 18000, 6000 сов ду хьуна доброволец ву. На сегодняшний день ду хьуна 5000 сов на месте ву, Рамзан Ахматович. Огромную помощь чеченским бойцам оказывает региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Благотворительная организация оснащает материально-техническим оборудованием, а также лекарственными препаратами. Вай фонд ваши цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла, эцу фондо ду хьуна 1308 единиц спецавтотранспорта эцна, Рамзан Ахматович. Царах 163 бронированный машин ю, 2080 квадрокоптер эцна, 344 прибор ночного видения. Кстати, селхана ду хьуна ночное видение хьан поручение спецназ «Ахматана» эца аьллера, уьш ду хьуна тахана хьакхаьчна, Рамзан Ахматович, сразу ду хьуна Апти волче уьш дӀаяхьийта аьлла. 369 тепловизор эцна, 145 антидрон эцна, 28000 866 ду хьуна единиц средств связи эцна, 70 000 сов ду хьуна полевой военный экипировка эцна, тӀаккха паргӀатдаьхна долу латтанаш, цигахь Ӏаш болу бахархошна ду хьуна 25 000 тонн гуманитарная помощь елла вай фондо ду хьуна. ТӀаккха иштта ду хьуна цигахь лазийна, цӀа балийна долу бераш ду хьуна, царна ду хьуна финансово-материальная помощь вай фондо латтош ю. Цигахь восстановить еш йолу город, эцу городехь маьждиг, тӀаккха ду хьуна килс, массо а агӀор ду хьуна, адамийн гӀовший цигахь барт, марзо ду хьуна, хилийта ду хьуна, цу тӀехь даже къахьега, Рамзан Ахматович. В общем, на сегодняшний день 9 миллиардий 63 миллион рублей ду хьуна вай фондо ду хьуна дакъа лаьцна цигахь. АллахӀ Дела реза хуьлийла, Дала сагӀа дойла. Любой ахь аьлла йолу поручение ду хьуна, чекхъяккха ду хьуна, хӀара бераш ду хьуна кийча ду. Рамзан Кадыров всё время переживает за состояние бойцов и поручил постоянно следить за тем, чтобы они были полностью обеспечены всем необходимым и для них создавались самые лучшие условия. Самое главное, ду хьуна, цигахь долу берашна, ду хьуна, тӀейогӀу хӀума, ду хьуна, Ӏаш вийла хила там болуш ду ас, ду хьуна, уже дукха меттигашкахь, ду хьуна, даккхий луунаш даьхкина ас. Царна мелла а дона, йоха хӀума а дона, яа хӀума а дона. ТӀаккха техника, вуьш хӀума дона, хьалха дуьйна а дона. Заказ ца йича дона, эца ца хуьлу дац, хӀинца УАЗик лахваьлча и дона, эца УАЗик ца хуьлу дац дона. Вай, оцу цхьана иттех дийнахь 200 сов УАЗик эцна вай дац дона, хӀинца Уралаш дона, хала калина, уьш калинчий дона, и деньги шу уьш наличие яннез хьаяло дац дона. Цундела дона, вай дона, дан дезаш дерг, самое лучшее дона, обеспечение хила дезаш дац вай цигахь долуш берш. Цигахь дакъа лаца лаьаш хилар дона, ша верриге дона. И доккха гӀазот дуй хаьаш хилар, самое главное ду. Тхо цига ма дахийтахьара бохуш бац ша верриге иза дона. Добрый спайс, чохь гулделла Ӏаш хенахь дона. Шега дона, резервехь ву аьлча, со резервехь вац дона, со тӀам тӀе гӀур ву дона, кхинаш хила веза резервехь, со тӀам тӀе гӀур ву дона, ша боху дона. Иштта ша верриге дона, тӀам тӀе ваха лаьаш ву дац дона. ТӀаккха и тӀам бинчун дона, юкъа гӀедделлачун цига ваха лаьий хаьа суна, суна дона. Со дукха ву дона, чуьра ара ца волуш, дукха нах юкъа ца вуьйлуш, эхь ечу дона, дац дона. Уггаре хьайн самый хьайн дорогой долуш долу дона, хьайн ценный хӀуманаш дӀа а делла дона, цӀахь Ӏар дона, хала хуьлу дац дона, сан уггаре уллера нах, сан близкий нах дона, дӀабахийтина бохуш дона, хьо цӀахь Ӏаш бохуш хилча, цул хала хӀума дац дона, цӀахь болу тӀом дона, хала ца хилира дац дона, генахь болу тӀом дона, хала хӀума дац, цӀахь болчарна хахкахь тӀе а вахана дона, операци еш, участвовать дина, цӀа а вогӀуш хилар дац дона. Глава региона назвал преступным проведение различных митингов и мелких протестов против Израиля, а также бойкотирование еврейских беженцев, непричастных к геноциду народа Палестины. Он отметил, что руководство субъекта искренне поддерживает жителей мусульманской страны и уже оказывает им необходимую гуманитарную помощь. Провокаци йоккха нах дона. Палестинехь тӀом бу дӀабоьдуш дона, зуда ма ялае дона, эшар ма лакха, ла ма ле, ден ма ло бохуш. Вай чохь, вай махкахь дӀабоьдуш тӀом болуш, окхахь тӀегӀерташ снаряд шаьш вукхахь дона, зударий балош, хелхий дуьйлуш. Ӏийна дац вай дац дона. Палестин тӀехь дина, ца дина, дина вайна тӀехь дона. Бугу да вай, цхьа ойла юкъе автомат кхуссий дона, тӀе бомбанаш ечу дона. Шаьш тӀемалой бу бохуш берш дона, со цаьрцин дона, моццу хьуьнан чохь а дона, ловзарш деш. Шайн нахана оцу лешнехь ловзарш деш дона. Массо а меттехула дона, массо а юьртахь тӀемалой хьабаьхкина царна ловзар хӀоттае бохуш дона. Лела ма ду дац дона. ХӀинца Палестинехь тӀом баьлла аьлла дона, цхьаммо зуда яло мегаш дац, цхьа а вело мегаш дац. А, со хӀара хилла, важа хилла. Шаьш дона, шайн лела а деш дона, нахана юкъахь политика лелош болу нах бу и хабарш дуьйцуш берш дона. ТӀаккха цундела дона, вай Палестинан дона, далуш дерг гӀо дона, тахана вай хӀун ду, царна гуманитарный груз яхьийта вайна дона. Вай первый дона, груз дӀа а яхьийтина, 20 тысяч семьян дона. ХӀинца уже дона, кхана дона, кхин йохуьйтур ю дац дона. Уже МЧС кхерамаш запросить дина дона, яхьийта, эцу кешам беш бу дац дона. ТӀаккха вайна тахана царна доӀанаш а дала вайна, царна сагӀина хӀума яхьийта вайна. Аса и тӀом бан дона, вай отдельно пачхьалкх ю вай дона. ТӀом бан дона, вай дагӀуьйтуш хилча дона, вай санна дона, цига гӀур волуш цхьа а вац дона. Ахьа аэропорташ йохархий, ахьа хьайн къоман зе дархий дона, иза дона гӀазот дац дона, иза дона беспредел дац дона. Вай новкъа ду, вайн керста бер хилчий дуьйцуш дерг, бусалба бер хилчий башха бер, и малик ду и дац дона. И зимзош дона, бер дона, и хьенна хилчий и малик ду дац дуьйцуш дерг дона. ТӀаккха цига болу нах дона, вай хӀокху Нохчийчохь ма бай, шорта жуьгти Ӏаш дона. Нохчийн мотт буьйцуш дона, массо а ма долуш дона. Цигахь дона, со Израиле ваханчу хенахь дона. Вай данг, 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 данг дона, хала волуш нах волуш ду ас дона, нохча дона. Ас боху, нохчо вац, жуьгти ву ша боху, нохчо мотт буьйцу ас цул цӀена дона. Ахьа мичара дона, аьлла хӀокхе дона. Ша цӀахь Нохчийчохь Ӏийна ву ша дона. Ша филармони болх беш вара ша боху дац дона. Вату панда тухуш болу жуьгти ву дац дона, эшар локхуш жуьгти ву дац дона, нохчийн маттахь дона. Цуьнан Ӏерам хӀоттийна хьалха цу чу долуш дона. Иштта дона, Ӏаш Ӏийна дӀабахана нах бу дац дона. И шаьш жуьгти дона, мирный жительш эр ду дона, дуьхьал бу уьш царна дац дона. Митингаш еш бу церан байракхаш дона, вай къуьйсуш бу дац дона, ягбаш бу дац дона. Вай Россия пачхьалкхехь дона, нагахь санна вай Россия президент дуьхьал хила валахьара дона, Палестинан. Тогда вай дона возмущаться дан мегар дац дона. Единственный президент открыто дона, дуьхьал дона, ваьлларг дона, первый дуьхьал ваьлларг Путин ма ву дона, Израилан дона. И потом дона, Йемене болчара тӀом кхайкхийна дац дона, Катаро яхьаш волу дона, хуьчкаш йина, кхин дона, цхьа а пачхьалкх дуьхьал яьлла ма яц Россия бийцина. Открыто выступать деш дона. Цундела дона, вай дона, аьлларг дешнашна дон, цхьа несостоявшийся нах бац дон, цхьа ради политики игрушки яц дон, ловзуш йолу дон, депутат, и ваджери стараются комментировать наши дон слова дон, которые мы говорим дон, ради того, чтобы не было беспорядка дон, и комментировать бывает, да, свой дешнаш, у них ничего не получится, да. Нужно уничтожить врага, не дожидаясь того, что он приблизится к территориям России, говорит Рамзан Кадыров. За долгие годы развития в регионе была построена масштабная инфраструктура, которую нельзя дать разрушить нацистам, пытающимся развалить целостность всей страны. Вай мохк ларбан лаахь вайна тахана, кхочу хӀумаш ца ечу вай дона, дуьхьал дала деза, геннахь бу аьлла хеза ду вайна, геннахь бац тӀом. ТӀом уллехь бу, хӀинца снаряд геннара хьатӀаволла дац. Любой ма геннара хьадалла дац дона. Цундела дона, вай тӀе а дахана, церан гена дӀахьеза дог ца доуьйтуш дона, шаьш болччохь дона хӀаллакбан веза дона. ХӀинца вай бераш цигахь долчара дона, уьш дона контрнаступление ю бохуш, украинцы боьрша нах чекхбевлла моьтту церан дац. Цхьа резервехь бисина болу, эциг болу зударий тӀехь дона, призвать веза вай бохуш дона. Иштта бевлла уьш дона. А наркоман церан Зеленский дона. Цунга дона, ша хӀун лелийра ца хууш дона, полностью шен къам дийна ваьлла и дац дона. Вайна хаьа дона, тӀаман мах дона, шиъ тӀом лайна вай дац дона. Шиъ тӀом дона, бохуш вай 30% дона, тегри кӀезиг бара зударшка дона, йоккха катастрофа и дац дона. ХӀунда аьлча и хӀора зуда дӀатарйийча, маре яхийча дац дона, даккха, дӀатаръелла меттиг волуш, даккха, вон дона, хӀунда дац дона, де дона. Вай къам депаш ду дац, уже миллион 44 тысячи населения вай дона. Ахьмад-Хьаьжа дона, воккхачу нах дона, миллион дацар вай дац дона. ХӀокху дона, безработица дона, почти 100% яра дона, Ахьмад-Хьаьжа дона, уьйалле воккхачу нах дона. ГӀазот къобалдой дона, даккха маьждигаш дона, болх беш нан дац дона, масех маьждиг дона, хӀора дац дона, дона, ремонтчик, хӀора елча тӀе дона, тхойна чу хиш оьхуш дона, дара маьждигаш дона. ХӀинца дона, около 1500 дона, маьждиг дона, чу дона. ТӀаккха вай бахьана долуш ду, и ша дерриге дона, Ахьмад-Хьаьжа болийна болуш болу некъ бу дона, вай ларбар бахьана долуш дона, тахана вай дуьнен чохь сий долуш дӀахӀиттина вай дона. ТӀаккха вай тахана муьлххачу метте долчу а вай дона, къам дона, сий долуш, тӀаккха вай сий дойтуш дона, вайх надежда уггар чӀогӀа йолуш дона, дӀахӀиттина вай уггар дона, активно тӀемаш болчу метте позицеш вай ду дац дона. ТӀаккха тахана Белгородехь кхечу позицеш беш дона, хьаелла вай дона, самый ответственный меттигаш дона. ТӀаккха вай дона, отлично справляться деш ду иза меттигашкахь дона. Дала дона, могуш-маьрша дона, шайн дийнан декхар чекхдаьлла цӀа бала войла дона, массо а дона, ден-ненан дог эцна дона, йиша-шен дог хьаста дона, баха бойла кӀентий дона. Цига дӀабаха безаш берш ду, цигахь берш дона. Шу массо а дона, вай ша дерриге дона. Дала аьтту бойла дона массеран. Подобные совещания проводятся главой региона, дабы держать под контролем безопасность республики и поддерживать связь с чеченскими военнослужащими, трудящимися во благо страны. Благодаря этому им и удалось освободить новые субъекты России от бандеровцев. Адам Магомедов, Ислам Ибрагимов, Ахмед Хизриев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести Чеченская Республика. Рамзан Кадыров посетил религиозное мероприятие в память о Марьям Делимхановой. Она воспитала истинных героев своей страны Адама, Алибека, Шарипа и Амхада Делимхановых. Кавалер ордена Кадырова и медали «Материнская слава» была эталоном чеченской женщины. Её не стало в прошлом году. Турпал-Али Тайсумов о памятных мероприятиях в селении Джалка. Почтить память Марьям Делимхановой глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров прибыл лично. По воле Всевышнего её не стало ровно год назад в возрасте 71 года. Великодушную женщину тепло вспомнил каждый. За свою жизнь она воспитала достойных сыновей и бесстрашных патриотов своей страны – Адама, Амхада, Алибека и Шарипа, с самого начала трудящихся на пути первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Совет Ӏадал хилли дуьйна, Ӏадал вайна тӀеоьцучхьана, тхан ворхӀе дена а церан дешна, цара массо а саго сатийсина болу болх. Тахана вай тайпана массо а саго сатийсина болу болх. Цкъа бала бац аьлла болх бара иза. Делан элча устаз реза хилла вайна. Тахана дуьнен чохь кхана къематдийнахь Дала пайда дойла хьуна, Дала ши дойла. Ахь бина лерам, Ахь дина ваша, ахь дина гӀуллакх. Дала мукъ тхо къонах хуьлехь. Дала хьуна бехк бала бац тхуна. Ну, цхьа бан гӀертар ду тхо Дала мукъ лахь. Дала дуьнен чу къематдийнахь пайда дойла хьуна. Дала ши дойла. Тхо Дала хьан вежарий ду тхо Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. ТӀаьхьа, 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 тӀаьхьаьнга дӀа а волуш. хьан тӀаьхье, тӀаьхье, тӀаьхье лерам лело беза дӀа олуш, Дала мукъалахь. Дала ший догӀа дойла хьан. Представители общества Батал-Хаджи поблагодарили руководителя субъекта за постоянное внимание и заботу. 25 октября, иштта дӀабахьаш бетта, Батал-Хьаьжи дӀавелла, 109 лет даьнна мероприятие яра. Мероприятие йича хьан цига вай Нохчийчуьра дукха улле тӀегӀена, дукха нах бехка бара вай, духовенство нах бехка бара, Адам-Хьаьжига Дала курс оттавар, тӀаккха министр, цинга Дала курс оттавар, хьацарца масса болчу нахана баркалла олуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀолла къобал дойла цунна. Цунна тӀехь хьаяхьаш йолу лар царна, цунна ларца хьавогӀуш, бахьаш болу некъ царна, массанена кхо декъастийнача таракат бакъо, шу дацарахьа, иштта латташ тайпа латтар йоцург. Масса дойчу дехьа, сехьа вай хьажичу ухчо йолчу паргӀато таракат бакъоне, улле, устазаш безаш цара хьан дӀакхойчу болчу наха и хана яц. Аса хьан беркат долги, аса хьан промаца маркяни, цигахь Нохчийчуьра маркя телевидение йина яц, Алай Мекка цига цхьа телевидение йина цара, Нохчийчуьра шиъ телевидение йина, хьагийта гайташ, аса болх хилар цо, цо доккху хошалла хилар, Дала сий дойла хьан, Дала реза хилва ваша, Дала Ӏалаш войла. После беседы почётные гости во главе с председателем Совета алимов республик Северо-Кавказского федерального округа Хож-Ахмедом Хаджи Кадыровым присоединились к богословам и мюридам, собравшимся, чтобы принять участие в религиозных обрядах в честь памяти Марьям Юсуповны. Встретил их её двоюродный брат Сайдулла Геремеев. Къобал хилла, хаам бу-кх. Хазне сан къобал хилла. Оцу йишин, яр сагӀа дуй, дукха къобал хилла. Дала мукъ лахь, хьан суна мел везаш, мел дукха везаш. Гай. После тёплых слов благодарности Рамзан Кадыров присоединился к участникам богоугодного дела. Вместе они читают мавлид и совершают обряд зикр, восхваляя Всевышнего и прося Творца о милости и благополучии всей мусульманской умме, особенно в такой непростой период. Хож-Ахмед Хаджи Кадыров рассказывает, что Марьям Делимханова достойно прошла свой жизненный путь, как подобает мусульманке и чеченской женщине. По его словам, такие люди, как она, вызывают у нации исключительную гордость. АдамгӀеран нана Мерем-Хьаьжа дӀайоьллина, иштта денош карладоьхуш, сагӀа доккхуш гулделла ду вай. АлхьамдулиллахӀ, Мерем-Хьаьжа дийна а йолуш, вай къомо дийначун таг велахь, зуда елахь, къонах олура. Къонах йолуш чекхъяьлла таг ю хӀара, хӀунда аьлча халчу заман чохь шен доьзалш Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхинчу некъана юкъ йихкина дӀа а хецна. Цхьа а нана яц доьзал ца безаш. Цхьа а нана яц доьзал вон гарна кхоьруш бен. Иштта ша йолуш я, нана ша йолуш я. Массо а хӀума лайна ю шуна ша, Ахьмадан накъостий хилий, шу лела лаьа шена аьлла, шен доьзал дӀа а хецна, деналлица царна доӀа а деш, уьш Ӏалаш а беш, шен йоккха зама а яьккхина, Далла дуьхьал яхана яра. Цундела оцу доьзало хаза лерам а беш, доьзало лерам барра терра, вай дерриге а хаза гуллуш шу меттехь, хаза сагӀийца дага а лоцуш, хастаме цӀе а йоккхуш, хастаме цӀе а йоккхуш, иштта белхаш бохуш лелаш тахана, цунна хьокъехь, Мерем-Хьаьжин хьокъехь долу сагӀа ду хӀара, хӀара ерг декъаста бохург санна хӀокхахь адам ду, алхьамдулиллахӀ. Иштта наной латта бойла вайн кегийрашна. Цуьнан санна доьзалш кхиа бойла. Депутат Госдумы Российской Федерации Адам Делимханов поблагодарил Рамзана Кадырова за уделённое внимание. Перед уходом глава субъекта сделал памятное фото вместе с семьёй Делимхановых. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Турпал Али Тайсумов, Магомед Басаев и Харун Абдуллаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести. Чеченская Республика. В Ножай-Юртовском и Гудермесском муниципалитетах провели благотворительную акцию. Региональный общественный фонд раздал нуждающимся жителям рис, муку, лимонад, сахар, куриное мясо. Мадина Нуцалчиева о прекрасной сунне. 3706 пачек риса, столько же муки, кур, бутылок лимонада и упаковок сахара. В рамках очередной акции от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова раздали малоимущим жителям субъекта. Вай юрт жалки хьакхаьчча сагӀа ду, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, фондин цӀарах хьадеана сагӀа ду. АллахӀ Дала къобалдойла церан сагӀа, вай паччахье Дала къобалдойла сагӀа. Амин. ТӀаккха вай мехкан амане Дала къобалдойла сагӀа. Ер сагӀа бахьана долуш вайн тӀера массо а бала, гӀайгӀа дӀаойла, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. Событие охватило населённые пункты Ножай-Юртовского и Гудермесского районов. Продуктовые наборы доставили прямо до дверей адресатов. Получатели выразили благодарность за подобное внимание, отметив, что оно оказывается им на постоянной основе. Дала къобал сагӀа йойла, везан Дела, уьш яийтинчунна, шуна, массарна, вай мехкан нанна, Рамзан-Хьаьжина, массарна тӀера Дала къобал сагӀа йойла, везан Дела. Протянуть руку каждому, кто обратился за помощью, принцип самой главной благотворительной организации региона. Её деятельность не имеет аналогов и охватывает не только жителей нашей республики, но и далеко за её пределами. Мадина Нуцалчиева, Руслан Магомадов, Вести, Чеченская Республика. В Чеченской Республике открылось заседание круглого стола «Развитие бюджетной методологии с 2023 по 2024 год. Основные инновации бюджетного процесса». Организаторы — Министерство финансов России — вынесло на повестку важнейшие вопросы финансовой сферы России. Поделиться своими практиками и новыми методиками в конференц-зале отеля The Local собрались 150 участников из 36 субъектов СКФО и ЮФО, среди которых и руководители региональных финансовых органов. В течение трёх дней в рамках круглого стола рассмотрят темы учёта отчётности государственных финансов, подготовки к формированию отчётности за текущий год, вопросы реализации электронного документооборота, внедрения единых регламентов, их формирования и отражения в учёте, а также вопросы изменений в бюджетном законодательстве. Встречи пройдут как очно, так и в формате видеоконференц-связи. За это короткое время удалось найти конструктивизм с Министерством финансов в плане изменения бюджетной методологии, методики, подходом к тем вещам, так сказать, которые живут на земле субъектов. И я хочу поблагодарить за данную возможность органам исполнительной власти Чеченской Республики непосредственно пообщаться со всеми здесь и сейчас вместе. Это очень важно. Основа инноваций бюджетного процесса, от этого зависит, поверьте мне, комфорт граждан, которые имеют, как бы сказать, контакт с государством. И это государство как взаимодействует с гражданами в социальной сфере, образования, культуры, здравоохранения. Это очень важно. Социальная организация «Хайра» ежегодно сажает тысячи плодовых деревьев. Регион демонстрирует хорошую динамику и наращивает темпы посадок. Экологическое событие проходит весной и осенью, привлекая сотни волонтёров, нацеленных на то, чтобы повысить качество жизни путём улучшения климата. Цель же — посадить 1 миллион деревьев. Валентина Гусевская поделится, как она воплощается в реальность. Грушевые, сливовые деревья, вишни и яблони. У благотворительной организации «Хайра» выстроилась очередь желающих получить плодовые деревья, озеленить свой огород и улучшить экологию региона. Ежегодно в результате вырубки лесов мир теряет 10 миллионов гектаров леса. Неравнодушные люди всеми силами пытаются исправить эту ситуацию. Благодаря подобным акциям воздух становится чище, а дачники счастливее. Сегодня общественная организация раздала 10 тысяч молодых саженцев. Желающих много, но выдают не больше пяти на одного человека. Мы раздаём их простым жителям Чеченской Республики, также разные организации, Министерство Чеченской Республики тоже приходят, заявляют о своём желании участвовать в нашей акции, тоже записываются и берут саженцы, улучшают экологию вместе. Эти саженцы привезли из садов Краснодарского края, где их выращивали в течение года. Кроме Грозного, их раздают желающим в Гудермесе и Урус-Мартане. Буду сажать у себя в огороде для подрастающего поколения. Мне не достанется, им достанется. Будут плоды, им достанутся. Это хорошая акция. Кто это организовал, хочу сказать большое спасибо. Это нужное дело. Подобные акции проходят несколько раз в год. Однако, несмотря на то, что весной желающих гораздо больше, все деревья разобрали за считанные часы. Узнают о ней благодаря социальным сетям организации и, как говорится в народе, сарафанному радио. Я уже второй раз нахожусь тут, брал позапрошлом году, сажал деревья. У меня выросли в этом году яблоко, груша, черешня, правда, ещё маленькая у меня. И сейчас буду дополнять свой огород. Сохранить природу и озеленить город желают и государственные организации региона. Деревья высаживают на различных территориях, возле многоквартирных домов, больниц, детских садов и школ. Посадили 30 плодовых растений и на территории пожарно-спасательной части номер 3 по охране Байсангуровского района. «Хайра» организаци ю цара, Делан шуьйра сагӀа дохуш, хьадеана нахана дӀасадоьхуш ду. Иштта тахана вайна а кхаьчча уьш. Кхузахь меттигашкахь дӀадуьйш, часть кертахь дӀадуьйш. ХӀара синтар дӀадера, Далла гергахь деза ду. Цунах чӀогӀа самукъадаьлла дӀадуьйш ду тхо. Акция была организована в рамках программы «Дерево в раю», цель которой — озеленение Чеченской Республики, а в дальнейшем и всех регионов Кавказа. Уже было высажено 100 тысяч деревьев разных видов. В планах организации посадить 1 миллион деревьев на территории республики до 2025 года. Валентина Гусевская, Шамсуди Джабраилов, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. Во всех муниципалитетах прошёл субботник. На санитарную очистку вышли жители, волонтёры и активисты. Была произведена уборка улиц, придорожных территорий, покос газонов. Субботники проводятся на регулярной основе с уклоном на досуговые зоны. Мадина Мусалчиева продолжит. В последние тёплые дни осени тысячи простых граждан и сотрудников различных организаций, министерств и ведомств вышли навести чистоту и порядок в республике. По указанию главы региона Рамзана Кадырова массовые субботники проходят во всех районах. В столице на улице Бисултанова активно прошли работы по демонтажу старых бетонных конструкций, выкорчевыванию сухостоя, кустарников и деревьев, вывозу мусора и многое другое. За несколько месяцев, тем более за последнюю неделю, у нас явно уже проглядывается чистота и то, что вот вся территория у нас уже стала очень красивой и приятной. Аналогичная уборка прошла и на территории Шейх-Мансуровского района. В процессе было задействовано около 40 человек. Здесь закончим, перейдём на Тухачевского. Потом нам надо на Кадырова, на Путина, ну, по нашим, всем нашим объектам, по несущим нашим дорогам. Надо ямы копать надо, сажать надо, поливать надо. Уход ма езий царна тӀехь. ДӀадийша долуш ма дац уьш. Хи туху, шен хенахь обрезка, шен хенахь молланаш туху. Мы стараемся их вытягивать. Вопрос проведения субботников находится под особым контролем руководства региона. Регулярно проводятся инспекции проделанной работы, а также вносятся коррективы в благоустройстве. Так, в микрорайоне сотрудниками Зеленстроя было высажено 80 саженцев клёна. В работе задействовали четыре единицы техники и 20 рабочих. Можно сколько угодно говорить о глобальных экологических проблемах, однако начинается всё с самых простых вещей. Убирать за собой мусор, не бросать его мимо урны, участвовать в субботниках. Мадина Цолчиева, Сайдамин Мусаев, Вести, Чеченская Республика. Завершился городской этап чемпионата республики по шахматам среди школьников. Событие прошло в столичной школе номер 26. В нём приняло участие более 50 детей в двух возрастных группах. Соперники отбирались по принципу жеребьёвки. Победителем второго этапа в старшей категории стал ученик седьмого класса Мухаммад Мусаев, а младшей — учащаяся пятого класса Рабия Шаипова. Им вручили медали, грамоты и кубки. Следующим шагом для ребят станет районный турнир. Мне понравилось то, что я сегодня победила. Я готовилась к этому турниру месяц, не пропускала занятия, ходила к тренеру и усердно занималась. Иногда и бывали волнения, иногда спокойно бывало. В республике обрела популярность безналичная оплата проезда в общественном транспорте. Для удобства жителей установлены терминалы. Это значительно упрощает порядок предоставления услуг и повышает комфорт пассажиров. Но главное в этой цифровизации — это акция от национальной платежной системы «Мир», в рамках которой до Нового года можно получить скидку в 6 рублей за проезд в столичном транспорте. Адам Магомедов расскажет подробнее. Уже два месяца жители Грозного совершают поездки в общественном транспорте, оплачивая проезд со скидкой в 6 рублей. Такое стало возможно благодаря акции от национальной платежной системы. Чтобы воспользоваться предложением, достаточно просто приложить пластиковую карту «Мир» к терминалу до подтверждения операции. Такая функция удобна для всех жителей столицы региона. Уже давно езжу на маршрутках. Стало гораздо удобнее с вводом терминалов для безналичной оплаты. Не нужно ждать. Всё гораздо быстрее. Ну и, конечно, скидка хорошая. Помогает экономить деньги. Акция приносит пользу всем, кто ездит на общественном транспорте. Количество людей, которые пользуются предложением со скидкой в 6 рублей, с каждым днём всё больше. Чтобы поездка обошлась дешевле на 6 рублей, можно также оплатить проезд с помощью электронной версии национальной карты. Для этого необходимо установить себе на телефон на базе Android один из мобильных платёжных сервисов Мир Pay или Samsung Pay, а после загрузить туда данные своей карты Мир. Для оплаты достаточно приложить своё мобильное устройство со включённой функцией бесконтактной оплаты к терминалу до подтверждения операции. Жители Грозного буквально за один месяц действия акции сумели по достоинству оценить удобство оплаты проезда с помощью карты Мир. За это время количество таких оплат в транспорте Грозного возросло в два раза. Ну а жители смогли сэкономить на своих поездках почти миллион рублей. Предложение со скидкой на проезд будет действовать ещё 2 месяца, до 31 декабря, в автобусах Грозного, оборудованных валидаторами для приёма банковских карт. На данный момент в городе около 150 транспортных средств оснащены терминалами для безналичной оплаты. В будущем их количество увеличится. Ада Магомедов, Аслан Ахматов, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Ещё больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.